Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 akan membahas tentang Bawaslu. Pertama-tama kita akan memperkenalkan anggota kami. Saya Ahmad Hadian Ramanda Fauzan, NIM saya 1312200320. Perkenalkan, nama saya Sofia Nabila dengan NIM 1312200321. Perkenalkan, nama saya Niputo Masyanda Yuliana, NIM 13122000323. Perkenalkan, nama saya Wisnu Jibratama, NIM 13122000309. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fikri Adiansyah, NIM 13122000315. Perkenalkan, nama saya Rifki Ramadan Asmono, 13122000349. Untuk yang pertama ada ranah hukum kekuasaan. Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu termasuk dalam ranah kekuasaan yudisial. Meskipun Bawaslu bukan lembaga peradilan seperti pengadilan, namun dalam konteks pengawasan pelaksanaan pemilihan umum, Bawaslu memiliki fungsi dan wewenang yang mirip dengan kekuasaan yudisial. Bawaslu memiliki kewenangan untuk menyelesaikan sengketa pemilihan umum dan melakukan proses penyelesaian sengketa secara independen. Mereka dapat menerima pengaduan, melakukan penyelidikan, dan mengambil keputusan terkait pelanggaran pemilihan umum. Keputusan Bawaslu dapat bersifat final dan mengikat bagi pihak-pihak yang terlibat dalam sengketa. Meskipun Bawaslu beroperasi di luar kekuasaan legislatif dan eksekutif, fungsinya yang terkait dengan penegakan hukum dan penyelesaian sengketa membuatnya termasuk dalam ranah kekuasaan yudisial yang berfokus pada fungsi pengadilan dan penegakan hukum. Lalu ada contoh-contoh tugas Bawaslu. Yang pertama ada pengawasan pelaksanaan pemilihan umum. Jadi Bawaslu bertanggung jawab untuk mengawasi dan memantau semua tahapan pemilihan umum. Mulai dari tahap persiapan, kampanye, hingga pemungutan suara dan penghitungan suara. Tujuannya itu adalah untuk memastikan bahwa proses pemilihan berjalan secara adil, jujur, dan demokratis. Yang kedua, penanganan pelanggaran pemilihan umum. Jadi Bawaslu memiliki wewenang untuk menangani pelanggaran yang terjadi selama pemilihan umum. Mereka menerima pengaduan terkait dugaan pelanggaran, melakukan penyelidikan, dan mengambil tindakan yang diperlukan sesuai dengan hukum. Bawaslu dapat memberikan sanksi administratif terhadap pelanggar seperti peringatan, denda, pembatalan pencalonan, atau pembekuan partai politik. Selanjutnya, penyelesaian sengketa pemilihan umum. Bawaslu berperan sebagai lembaga penyelesaian sengketa terkait pemilihan umum. Mereka memiliki kewenangan untuk memutuskan sengketa yang diajukan terkait hasil pemilihan umum, baik itu tingkat nasional, provinsi, maupun kabupaten atau kota. Keputusan Bawaslu dalam penyelesaian sengketa bersifat final dan mengikat. Pengawasan keuangan kampanye. Bawaslu mengawasi keuangan kampanye partai politik dan calon yang berpartisipasi dalam pemilihan umum. Mereka memastikan kepatuhan terhadap aturan dan batasan pengeluaran kampanye yang ditetapkan, serta mencegah terjadinya penyalahgunaan dana kampanye. Selanjutnya, pembinaan dan edukasi. Bawaslu juga bertugas melakukan pembinaan dan edukasi terhadap partai politik, peserta pemilu, dan masyarakat terkait aturan prosedur pemilihan umum. Tujuannya adalah untuk meningkatkan pemahaman dan kesadaran akan pentingnya menjaga integritas dan demokrasi dalam pelaksanaan pemilihan umum. Melalui tugas-tugas tersebut, Bawaslu berperan penting dalam menjaga transparansi, keadilan, dan integritas dalam proses pemilihan umum di Indonesia. Lembaga ini memiliki peran independen dan bertanggung jawab dalam menegakkan aturan-aturan pemilihan umum serta menjamin partisipasi politik yang adil bagi semua pihak. Menurut pendapat kami, beberapa alasan mengapa Bawaslu harus dipertahankan. 1. Mempertahankan integritas pemilihan. Bawaslu memiliki peran penting dalam memastikan integritas pemilihan umum di Indonesia. Sebagai lembaga independen, Bawaslu memiliki kekuatan dan wewenang untuk mengawasi seluruh proses pemilihan, mulai dari tahap persiapan hingga pemungutan suara dan penghitungan suara. Keberadaan Bawaslu membantu mencegah dan menindak kecurangan, pelanggaran, atau manipulasi dalam pemilihan, sehingga menjaga kepercayaan publik terhadap sistem demokrasi. 2. Perlindungan hak suara masyarakat.
Bawaslu berperan dalam melindungi hak suara masyarakat. Dengan melakukan pengawasan yang ketat terhadap proses pemilihan, Bawaslu memastikan bahwa setiap warga negara memiliki kesempatan yang adil untuk memberikan suaranya tanpa intervensi atau intimidasi dari pihak manapun. Keberadaan Bawaslu memberikan perlindungan bagi hak suara masyarakat yang merupakan salah satu dasar demokrasi. 3. Lanjut. Transparansi dan akuntabilitas. Bawaslu berfungsi sebagai pengawas independen yang bertanggung jawab untuk memastikan transparansi dan akuntabilitas dalam proses pemilihan. Dengan adanya Bawaslu, partisipan pemilihan termasuk partai politik, calon, dan pemilih memiliki keyakinan bahwa pemilihan berlangsung dengan jujur dan adil. Bawaslu juga bertanggung jawab untuk menindak pelanggaran pemilu dan memberikan sanksi kepada pihak yang terbukti melakukan pelanggaran yang ada gilirannya, dapat memberikan efek jera dan mendorong praktik yang lebih baik di masa depan. 4. Kepercayaan publik. Bawaslu adalah lembaga yang memiliki tingkat kepercayaan yang tinggi dari masyarakat. Kehadirannya memberikan rasa aman dan keyakinan kepada masyarakat bahwa suara mereka akan dihargai dan bahwa pemilihan akan dijalankan secara adil. Dalam konteks politik yang kompleks dan terkadang kontroversial, menjaga kepercayaan publik sangat penting dan Bawaslu berperan sebagai penjaga kepercayaan tersebut. Dalam kesimpulannya, mempertahankan Bawaslu adalah penting untuk menjaga integritas pemilihan, melindungi hak suara masyarakat, memastikan transparansi dan akuntabilitas, serta membangun kepercayaan publik terhadap sistem demokrasi. Bawaslu harus tetap menjadi lembaga independen yang kuat dan berperan aktif dalam pengawasan pemilihan umum di Indonesia. Sekian dari kelompok kami, mohon maaf atas pengucapan yang salah atau tindakan yang salah. Kami minta maaf. Sekian dan terima kasih.